ЯлхолгӀа корта. Салтичун кхоллам. Акхачу нохчел хӀумма а кӀезиг зуламе бацара машаре нохчий, доллучул вониг, и машаре ярташ разбойникийн бандашка ерзар, бевддачу вай салтий туш хилла дӀахӀиттар дара. Ермолов. Дуьхьал нисделла генаш, сентар шен могуш аьтту куьйгахь дӀа а сеттош, сих ца луш хьалха дӀаоьхура Васал. Сийна тхов баржийна, стигал къайла а яьккхина кура, тӀамарш яржийна, лаьттара чӀу санна, нийсачу стаммийчу пеппийн юкъа хьунна. Воьдуш наггахь тӀенислора, генаш юккъехула чекхъюьллучу зӀаьнарийн асанна. Цунна гонах уьйриг а хилла хӀаваэ хьийзара кегий музий. Цо безза боккхучу кога кӀел чутеӀара кӀеда гӀовда. Когаш кӀел нисло декъа чӀеш кагделча, къаьхкий тарсал попан кӀай къорзачу гӀода тӀехула каде хьала а хьодий, цӀоганах чӀуг йой, раз йолий, сема цуьнга тӀаьхьахьоьжура иза къайлаваллалц. Шен болх сацабора хенан кӀуро а. Декъачу гӀаш буххула шур-шур деш, дӀауьдура дехкий а. Амма кхузахь дика дара, ялсаманехь санна, латта мордаш тӀеӀеткъа бовха малх бу-бац ца хаьара. ДегӀанна там беш, шийла цӀена хӀаваъ, олхазарийн бес-бесара эшарш, шакарш. Амма Васалан ца гора и исбаьхьа Ӏалам, цунна ца хезара и эшарш а. Юкъ-юкъа сийна корсамаш а тийсина, нийсачу пеппийн кӀайчу гӀаддаша ойланца гена дӀаваьхьнера иза. ХӀун дара а хаац, тахана карладелар гуттаренна а цуьнан даг чохь дисина, беран хенахьлера цхьа де. Таханлерниг санна аьхкенан де дара иза. Бовхачу малха кӀел дохделла, малделла гӀаш охкийна лаьтта кӀай акхтаргаш. Тийна акхтаргана хьунна. ДӀатийнера олхазарш, ца хаалора диттийн гӀа лесташ. КӀирнах ялх дийнахь барин кхаш тӀехь болх бан беза цуьнан къона да-нана а. Цхьана кӀиран дийнахь шайн кхан коржам тӀехь болх беш дара. Цаьршиммо леррина асар доккхура, йоӀано дагийна можа бос бетталуш, лохха тӀедаьллачу сулина. Ткъа хӀара доккха бурсанечу акхтарг кӀел, бай тӀехь ловш Ӏар наггахь воьдий цаьршинна гонах хьаьвсаш. Малх гӀушлакхе баьлча, дуьнен чу гуттар а тов хьаьвсичу хенахь, болх сацийна садаӀа охьахиира цуьнан да-нана а. Шийла хи тӀе а молуш, Ӏаьржа бепиг хьорсамаш а диъна дӀатевжинчу дена сиха наб озийра. Татол тӀе а яхана, лийча а лийчина, йиттина тӀехулара коч якъаелла малхе а оьллина, юхаеара нана а. ТӀаккха бай тӀе охьа а хиъна, шен ши кӀажар схьа а яьстина, мес шаръян елара иза. Васалан хӀинца а гуш хетара ненан ло санна кӀай пхьаьрш, кӀайчу кучан кочехула ах гуш горге, анди лекха накхош. Хьацар а тоьхна, бодделла, беснаш тӀе кӀегнаш а хӀиттийна цӀен бос богу юьхь, къинхетаме сийна ши бӀаьрг, халла хаалуш шалго чӀениг. Ши дакъа а хилла букъ тӀехулий, некха тӀехулий охьахецийла дашо бос беттало, еха юкъа месаш. Ненагара корта а биллина, цо шаьрра месаш а ловзош аркъал Ӏиллар Вася а. Ерриге а ойла шен белхан тӀеяханчу нанна а, цуьнца ловзаваьллачу Васина а ца гира хьуьнхара ара а ваьлла, шайна тӀевогӀу барин. ТӀедеана ши жӀаьла гонах хьаьвсича, и шиъ девзина кхераелла хьалаиккхина нана, шен месашций, шина куьйга накхош лачкъош дӀахӀоьттира. Васина а гира коча тесна топ йолуш, дуькъучу мекхех куьг хьоькхуш, там хилла воьлуш лаьтта барин. ЦӀе санна догуш цуьнан сутарчу бӀаьргаша хӀумма а диканиг ца хьоьхура. «ХӀей, Ванька, хьалагӀаттал!» — мийра Ӏоьттира цо вижина Ӏуьллучу дех. Вагийна санна хьалаиккхина да, вула а велла, дӀахӀоьттира. «Волволчех юьрта а гӀой, сан расха говр ялош воьлла». Ден корта охьабахара, амма иза меттах а ца хьайра. «Хьоьга луьй со-м, хьайба!» — тӀечевхира барин. «Со маца вогӀур ву юьрта а вахана?» — халахеташ вистхилира да. «Делгӏал тӀаьхье эрна йовр ю-кх сан. ТӀедогӀучу кӀирнахь бен кхин кхуза балха вогӀийла хир дац. Ткъа вуьшта а ледара сан сула асаро дукъ дина». Баринан юьхь кхохкийра, ши бӀаьрг цӀебелира. «Сацийта! Ас оцу шина жӀаьлега эккхийна вуьгуьйтур ву хьо цига. ТӀехула тӀе, хьо дӀа ма кхаьчча кучаре Захарке, хьайн цӀоганах 50-зза сара тоха ала». Корта а оллийна, когаш текхош, юьртахьа волавелира да. Хьуьнан йистехула ша дӀахьаьвсаш вуха а хьаьжна, тӀаккха волавелла къайлавелира иза. «Хьалха яьлла?» — элира барина Ӏадийначу санна боспехь лаьттачу нене, хьуьнхьа корта а тесна. «Барин, хьайн Делан дуьхьа! ГӀовгӀа, гӀовгӀа! Барин, доьху хьоьга! Сан майра ма ву, со муха хьежа еза цунна дуьхьал? Хьалха яьлла ца боху хьоьга, ас месаш лаьцна текхош юьгу хьо». Барин тӀегӀоьртира. Ткъа нана ши куьг некъа тӀе а таӀийна, кӀегара оьхура. «Барин, хьайн Делан дуьхьа! Со маре йоьдучу буса ахь сан дайина сий ца тоьу хьуна? Эцу берех мукъана а эхь хетахь, изах дерригенах а кхета». Барин ка хьалха а тесна, тӀекхета санна тӀегӀертара. «ХӀетахь дуьйна 4 шо даьлла. ХӀинца хьо муха ю хьажа лаьа суна. Ас бохург де гӀовгӀа ца еш. Я ас уггар къиза помещикаш а лехна, цхьаццанхьа дӀадухкур ду хьо а, хьан майра а, кӀант а». Барин цӀеххьана катоьхна пхьарс лаьцна дӀаозийра иза. «ХӀан-хӀа, ахь йийча а дийр дац ас ахь бохург». Карара пхьарс схьабаккха гӀерташ, еттало нана охьаюьйжира. Баринан андий пӀелгаш чу диснера цуьнан кӀайчу, кӀедачу пхьаьрсах. Иза шена тӀаьхьа ца йогӀий хиъча, схьалаьцна цуьнан месаш куьйгах хьарчийна, дӀатакхийра цо. «Ваня! Орцах валахь, Ваня!» — мохь эхара нена. Ваша ша хӀун до ца хууш, кхоссавелла настарх хьаьрчина, лекхачу эткан бертикал лакхо цергаш тесира. Лазийначу барин ластийна вийра чуьйжи кхетта Вася, керчина масех метр дӀавахара. «Вася, Васютка, сан бер!» Ненан мохь хезара цунна ша синкхетамах волуш. Кхетаме веача, шен уллохь ерриг юьхь ерина, йоьлхучу нана а, мере оьзда голаш тӀе корта а таӀийна, са уьйш Ӏе, тӀехьа коч айъеллачохь, букъ тӀе хӀиттина цӀен аьрсанаш долуш, да гира цунна. Хьун чуьра араваьлла Васал ши куьг букъ тӀехьа а диллина, меллаша цӀехьа волавелира. Дукъ тӀе хьалаваьллачу кешнашка а нисвелла сецча, доцца доӀа дира цо. ТӀаккха юьйцинчу кертех дехьа а ваьлла, тӀехӀуттуш хӀора кош тӀехула дайн куьг хьокхуш чекхвелира. Баьрзийн гӀовлешка дийхина гӀайракхех кечдина тӀулгаш а, Ӏарждала доьлла хӀолламаш а дара. Васалан бевзара баьрзнаш кӀел бохкуш. Уьш цуьнан бӀаьхьаллин накъостий бара, 8 шо хьалха дехьа чохь Ӏаьрчахийн-Юрт барон Николайс йохочу дийнахь байина. ХӀинца яц цигахь и юрт. Лаьтта а дӀашаръелла. Дохийна цӀеной баьрзнаш ду, охьадилхина довлаза пенаш хаалуш юкъ-юкъа. Ирахь дакъаделла юртаягочу цӀаро чахчийна стоьмийн дитташ, кӀора хилла даьгначийн юьхкех. Оьрсийн хӀора ахархочун санна, декъаза хилла Лопуховн доьзалан дахар а. Ӏуьйранна са ма-тесса помещикан кхаш тӀе балха боьлхура. Суьйранна бода боллалц цунна букъ сеттабора. Цуьнан ялта ца дийча, шениг дуьйла а яцара, цуьнниг чу ца дерзийча, шениг чу дерзадойла а яцара. ТӀаьхьадийна ялта мегарг ца кхуьура, я йокъоно хӀаллакдора. Хьийкъина кхиъна ялта лай кӀел доьдура дукхахьолахь. Барин ялта чу ца дерзийча, шайчунна тӀегӀойла доцуш. Мацаллел, къелел садетта халаниг баринний, цуьнан ялхоший сийсазбар дара. Берахь хьоьгу хало-м хӀун дара, эхь мел дерг леладора цара къоначу хенахь. Васалан яра еза йоӀ, цуьнан дуьненан самукъе а, вахаран Ӏалашо а, цунах ваьлча ша лийр ву моьттуш, аьрха Маринга. Амма барин къанвелча а ца юьтура шен аха амалш. Лела а йина цо луларчу помещикца толлучу жӀаьлех хийцира Марина а, Васалан жимах йолу йиша Полина а. Ткъа Василий Салтан Кавказе хьажийра, Нохчийчу. Кхузахь цунна хьалха хӀиттира цкъа а дуьйца а ца хезна буьрса лаьмнаш. Сийначу вертанах хьаьрчинчу санна, Ӏохку шуьйра раьгӀнаш. Цигахь деха хӀокху масийтта шарахь шен маршонехьа турпал къуьйсу нохчийн жима халкъ. Къиза дара кхузахь иза Ӏазапе лаца веанчу салтичун дахар. Цхьа а минот яцара кхерам боцуш. ХӀора минотехь вожо тарлора нохчичун тоьпан дӀаьндарго. Амма йолчул хала яра тӀеман муштара, походный дахар а, эпсаран яппарш а. Суьйренашца казармашкахь салташа шайн иллешкахь олуш ма-хиллара. ГӀоле ю дуьнен чу ца валар, салтичун дукъ уьйзуш лелачул. Дуьне мел ду лоьхуш леларх, карор дац цул къиза дахар. Со даймехкан гӀарол ву, цӀеша буьзна сан букъ бу. Со даймехкан гӀортор ю, буй тӀара суна совгӀат ду. Схьавеана шу далале цуьнан кехат кхечира нана елла аьлла. ШолгӀачу шарахь да кхелхира. Василин дог делира дуьненах. Кхуза кхаьчначхьана дуьйна цунна сих-сиха хазара дуккха а салтий нохчашкахьа буьйла бохуш. Нохчийчохь ю бохура цара церан дайша дукха сатийсина маршо. Цигахь дехарш маьрша, майра тешаме адамаш ду. Цигахь бац помещикаш, дац стага стаг вацор, адамех йохк-эцар ца йо. Цигахь хьоло ца къеста бо къонахий. Цигахь стеган сий до. Цигахь лакхара лору хьекъале, майра, оьзда, хьуьнаре верг. Цигахь тӀемалочун сий ду, тӀехула тӀе цара бийриг бакъонан тӀом бу, шайн къоман маршонехьа. Царна ца лаьа оьрсийн паччахьан къиза Ӏедал тӀелаца, крепостной Ӏазапан дукъ кочадолла. Уьш харцонна дуьхьал буьйлу. Оцу лаьмнашка вада аьтто лоьхуш массех шо делира Василин. Аьтто бохийнарг иза артиллерехь хилар дара. Нохчийн яккхийчу тоьпаш тӀехь чӀогӀа бовла дела, батарейш леррина Ӏалашйора эпсарша. Цкъа цхьана буса хехьа лаьттина цӀа веача, шеца гӀопал аравалар дийхира цуьнга поручик Косолапос. «ЛадугӀахьа, Василий, суна хьо тешаме стаг хилар зеделла», — элира цо шаьш и гӀопан баролал ара а ваьлла, хьуьнан боьлак воьлча. «Цул сов, хьан бӀаьргаш чохь даима эпсаршка цабезам, оьгӀазло го суна. Цундела дуьйцу ас хьоьга айса дагалаьцнарг. Кхузахь нохчийн дӀаьндергаш вожор ву вайша, я церан шаьлтанаш ворур ву. Я иза, я важа ца хуьлуш дийна висахь, кхузахь 25 шарахь хӀара бала хьегна, цӀа верза доьгӀнехь а, тӀаккха цигахь ду вайшинга хьоьжуш кхул къиза Ӏазап. Шемал шегахьа бевлла салтий дукха леррина дола деш Ӏалашбан боху. Къаьсттина цунна дукха беза боху артиллеристаш. Вайшинна стенна оьшу хӀара неӀалт хилла тӀом? Вай хӀаллакьхуьлу, дворянийн эпсаршна чинаш, совгӀаташ доькъу. Кхузахь Ӏожалла а ца хуьлуш цӀа верзахь, цигахь я доьзалш, бахам, аттал цӀа-цӀе а дац вайшинна. СагӀа ца дехахь, даа бепиг хилла меттиг бац. Шайгахьа бевллачу салташа цара йиллина ю Мужичой, ДаргӀа уллера слобода. Цигахь кустарний белхаш беш, доьзалш а болийна хаза маьрша беха уьш. Вада сацам хилла сан. Кхана сарахь. Суна тешаме накъост веза. Нагахь хьо реза валахь, цхьаьний гӀур ву вайша. Реза вацахь, вайша хӀума а ца дийцина. ШолгӀачу буса Куринский гӀопера ведда и шиъ. ГӀачалкхан дукъах хьалаваьллачу нохчийн разъездана тӀеӀоттавелира. ХӀара шиъ ведда веанийла хиъначу отрядан начальник, кхаа бӀаьнчо аьрзуза, ши стаг тоьхна шайн наибан СоӀадина тӀехьажийра. Шайна ха деш веанчу шина накъостах цхьаьнца, дакашца сиха накъосталла тасаделлара Василий. Иза кхузахь кадежам стаг вара. Цуьнгий, командирей безам баханчу Василис дийхира ша оцу отрядехь витар. Амма аьрзос гӀайгӀане вела а велла, корта ластийра. Василий артиллерист вацахьара-м, цо и шена сацор вара, амма артиллеристаш дӀасабаха йиш яц Шемалан бакъонций бен. Имаман омар ду, ведда сехьа ваьллехь а, йийсаре валийнехь а артиллерист коьртачу наибан тӀелхигана тӀевига аьлла. Нагахь Василина и чӀогӀа лаахь, цо наибе и шеца витар доьхур ду. Цуьнан бӀаьна ма ю цхьа йоккха топ. Амма тӀелхигана тӀе аьрзо ша ца веача, я кехат ца яздича, цунах гӀуллакх хир дац. Кехат язъян гӀирс бац, доьхна гӀуллакхаш ду. Цхьа дика касалапахь кехат къолам нисбелла, аьрзос массех дош тӀе а яздина, иза дакаше делира. Уьш Шела кхаьчча, аьрзо кехат а деш, тӀелхиг Косолапов шеца а сацийна, Василий дакашца вуха аьрзон бӀаьне хьажийра. Цул тӀаьхьа наггахь бен вовшашца ца гора Василий Косолаповний. ТӀаьхьа Косолапов тӀелхиган гергара гӀоьнча, цуьнан артиллерин начальник хилар. 1851-чу шарахь, тӀелхиг хӀоттийна Шелара окоп паччахьан эскарша дӀалоцуш, тамашийна хӀума хилира Косолаповца. ТӀеман хьалхарчу шерашкахь шайна дукха зенаш хилча, паччахьан эскарийн командовани кхийтира Къилбаседа Кавказ караерзоран догӀа Нохчийчоь хилар. Эла Воронцовн урхаллин тӀаьххьарчу шерашкахь малхбале Кавказан ламанхошна дуьхьал беш болу берриг а баккхий тӀемаш нохчийн аренна тӀехь хилар. Эскарийн коьрта командующий эла Барятинский волчу ерриге а Нохчийчоь юкъайогӀучу аьрру флангехь. 1850-чу шарахь оьрсийн командованес шуьйра план хӀоттийра, дерриге а тохара аьрру фланг дерзийна, Нохчийчоь дӀалацарца ламанхой шайн рицкъийн а, тӀеман ницкъан базех дӀахадо. Оцу хьан шарахь Нохчийчу йоккха йиъ экспедици йира. Баккхий кхиамаш бехира оцу шарахь инарла Слепцовс Цоци-Юьрта, Гелдкана, полковникаш Баклановс, Майделла Мичкахана йистош гинчу тӀеман операцеш. Паччахьан командовани шен берриг а тӀеман ницкъ Нохчийчу теттича, цунна дуьхьал хӀоттийна яра Шелара окоп. Цо царна дӀакъевлира йоккхачу Нохчийчоьнан юккъерчу ярташ тӀе боьду некъ. И окоп ларъечу тӀелхаган гӀоьнна кхуза баьхкира нохчийн дошлашца наибаш ГӀойтӀмар, БотӀакъ, СоӀду, Эски, суьйлийн дошлашца Хьаьжмурд, гӀашлошца Лабаза. Резервехь лаьттачу хьуьнаршца цӀе яханчу Аьрзунан бӀоца волчу Василин Шергора тӀаман кийча шина агӀорхьара эскарш. Махо ловзадо тӀелхаган тӀера Ӏаьржа верда, хетало иза махо айина лелош санна. Цуьнан суьйтица массарел хьалха цунна тӀехьа вогӀу элдар дегӀара куьций къонах. ХӀаваэхь ловзу цуьнан карара Ӏаьржа байракх. Стенна алахь, оьрсаша артиллерийский аьлла цӀе яхана иза, тӀелхаган байракх ю. Ткъа и куьций къонах Косолапа ву, бусулба дине вирзинчул тӀаьхьа нохчаша Жабраил аьлла, керла цӀе тиллина. Цуьнан говран го тӀе муцӀарш а йихкина догӀу тӀелхаган шина кӀентан дой. Саьнгара тӀехьа лаьтташ пхеа йоккхачу тоьпан батарейна тӀе а вахана, церан кечаме а хьаьжна, цигахь Косолапа а витина, тӀаман тӀехь куьйгалла дан лекхачу гу тӀе хьалавелира тӀелхаг. Амма тӀелхаг ладегӀна тӀом оцу дийнахь ца хилира. Хи чу тесча санна дайра цо массех баттахь хьегна къа. Штурм йолалуш, оьрсаша дуьххьара тоьхначу яккхийчу тоьпийн хӀоьънех цхьаъ молхан склад чу кхийтира. Дуьне къардан санна таттаелира цӀеххьана. Хеталора, латта семан тӀера а даьлла, цхьа а бух боцуш есале хецаделла. ПӀопан баролан чоьхьара лаьттан тархаш, тӀулгаш, чхьаьрнаш, дукъош, гоьргаш стигала хӀаваэ хьалаоьхура. Цаьрца хьалаоьху адамаш, лакха хӀаваэхь хьевзий, массех Ӏуьнцалг боккхий, Ӏода кхиссича санна, юханехьа лаьтта охьахьолхура. Хьалахьоьжучу Василина оцу къематден юккъехь гира, говрахь, байракх карахь ирх вахана хьаьвзина массех го баьккхина, цхьа стаг юха лаьтта охьавогӀуш. Иза Гавриил, Жабраил вара. Кхин хуьлийла дацара. Эккхар дӀатийча оьрсаша штурм йолийра. Оцу эккхаро хьалхалера планаш йохийна тӀелхаг вухавелира. Оьрсаша дуьхьало йоцуш дӀалецира окоп. Цул тӀаьхьа массех бутт баьлча, цкъа Василина гира тӀелхаган уллохь, Ӏаьржа байракх буйнахь, Косолапов къаьстар а воцуш цхьа нохчо. Василий цецвелира, я иза жин ду, я шен бӀаьргӀалаш хуьтту аьлла. Велла Косолапов денлойла дацара. Ткъа иза велла хиларх Василий цуьрриг а шек вацара. Вала муха ца ле бӀаьрго ма-лоццу ирх кхоьссина, охьавоьжна стаг. Лахьо дӀа Ӏеккам йисна хир яцара. Амма къаьрзина шега хьоьжуш кхетта важа, ши куьг даржийна тӀехьаьдда, веана мара кхийтира. Иза Гавриил Жабраил вара. Цо Василийна йийцира шеца хилла истори. ХӀаъ, эккхаро стигала хьалакхийсинчу адамаш юккъехь Василийна гинарг иза вара. Цо дӀа ца хийцира тӀелхаган байракх, цуьнан эскаран сий. Охьавоьжча вон лазийра иза. Шина хьагӀул аьтто пхьарс бойра, коьртий, букъий контузи хилира. Амма дийна висира. Синкхетамехь воцуш карийна схьаэцна иза оьрсаша Соьлжан гӀоперчу лазарете охьавиллира. Со нохчо ву моттара царна, дуьйцура Косолаповс. Царна хаьара со тӀелхаган уггар тешамечу гӀоьнчех цхьаъ вуйла. Буьйцучу маттах цара со нохчо вацар гучудаларна кхоьруш, со вист ца хуьлура. Ӏаш-Ӏаш дукха хан яьлча, цкъа чу веанчу эпсаро со оьрси хилар бакъ дуй хаьтти. Вист ца хуьлуш Ӏара со ца кхетачуха, цара со хьийзош ас даре ца деш дикка хан елира. Лазутчикаш мотт ма беанера со оьрси ву аьлла. Массарел хилла долуш хилира цхьа салти. Цо элира: «Нагахь сунтвина валахь, нохчо ву шуна иза. Вацахь, оьрси ву. Хьовсий?» Дуьхьало ян ницкъ ма бацара соьгахь. Хилча а, цаьрца мила ларор вара? Доцца аьлча, гучувелира со. Ӏийна уьш сайх теша а тешийтина, дӀадаханчу Ӏай лазархойн халатца, куй коьртахь тударгашца корах иккхина, лам чу веара со. Василина цкъа а ца дицлора шена и тӀаьххьара гина денош. 1849-чу шеран июлехь Нохч-Махкан тӀаьххьара юрт ницкъ эшна, паччахьан эскаршна кӀел сецча, Дагестанехь ша хьалххе кечдинчу туьша Гунибе сихвелира Шамил. Ведда воьдучу имамца нохчийн шиъ наиб бен вацара: Бенойн БойсгӀар, Мичкахойн Ӏусман. Имам дӀатаса ца лууш, цуьнца Дагестан лаьмнашка бахара Васили юкъахь волуш аьрзу жима бӀо а. Бевдда баккхийчу салтех цхьа а ца висира Нохчийчохь. Берриге а имамца Гунибе дӀабахара. ТӀаьххьара минот тӀе хӀотталц лата а, къийсамехь эга а. Кхин некъ бацара царна. Хаьара паччахьан инарлийн кара кхаьчча шайна хиндерг. Цундела цара тӀаьххьара сацам бинера, шайн халкъах, даймахках а бовлуш, еза эцна маршо йорах дӀа ца яла. И сацам кхочуш а бира цара. Дагестанан лаьмнашкахь уьш ийгира турпал леташ. Василина дагаеара Шамилан тӀаьххьара диван. Июлан къокъаме де дара иза. Гунибе бух буьйлуш суьйлийн цхьана юьртахь садаӀа севццера. Имам чохь сецначу цӀийнан неӀарехь хеха лаьттара Васили. Йиллинчу неӀарехула цунна гора оцу шина баттахь къанвелла, аззавелла букар хьаьвзина Шамил. Маккхеллачу юьхь тӀехь хӀинца генара а гора луьста, борт санна даьржина кегий тӀедарчий. Беллаш ю гӀорасиз охьа яхана. Когаш чучча а боьхкина, стомчу истанг тӀехь хиъна Ӏа иза. Зиндан чу тесначу тутмакхах тера хета Василина. Дикка хан ю имам иштта тийна, ойне Ӏе. Хьанна хаьа оцу къеначу имамца стенна ойла йо? Шен дахаран тептар цхьана маьӀӀера дуьйна хоржуш хила тарло. Ткъа и тептар дуьзна ду цуьнан ирсечу а, бохамечу а денойх а, толамех а, эшамех а. Дуккха а ду оцу тӀехь турпал хьуьнарш а, ледарлонаш а. Доцца аьлча, хийцалуш ду дуьненан гӀуллакхаш. Къел къикъвеллачу шен дех, донаг Махьмин кӀантах, шех, Дагестанан имам муха хилира. ТӀаккха цигахь цхьанна тӀехь кхин хуьлуш хилла шен эшамаш а, махкахоша эккхийна вахана ша Нохчийчохь туш лахар а, тӀаккха хӀара тӀаьххьара 20 шо а. Хийцалуш ду-кх дуьненан хӀума. Тахана воьлу кхана воьлху. Тахана пайхамаран санна сий ду хьан, кхана сагӀа туьйхурган санна сий дов. Наха юьхь тӀе туйнаш детта хьуна. Юьхьанчу шерашкахь дагестанхоша айира иза. ТӀаккха аттал ярташка а ца вуьтуш, тӀаьхьа толлуш ша вина лаьмнаш диттийзира цуьнан. ТӀаккха нохчийн гӀоьнца юха а кога вахара иза. Цара цунах имам вира Нохчийчоьнан, Дагестанан. Генан мехкашкахь цӀе йоккхуш, гӀараваьлла стаг вира. Адамаша пайхамар санна лоьрура иза. Цхьаболчара иза оьшуш, шолгӀачара цунах тешаш, дукхахболчара цуьнан Ӏедалх а, бекхамечу амалх а кхоьруш. Нохчаша шайна шайх кхайкхийна, цуьнан цӀарца дуй буура. Дагестанехь цунах сийлахь воккха эмир Шамил олура, ткъа цуьнан кӀентах ГӀеза-Махьмах сийлахь воккхачу имаман кӀант олура. 20 шарахь Нохчийчоь, Дагестан шен буйнахь латтийра цо. Дуьненан баккхийчу паччахьийн санна сий дара цуьнан. Шена а, тӀаьхьена а тоъал хьал а Ӏийнера цо. Каратехь 50 эзар соьман деши, дети ду цуьнан. Ткъа Денилбек волчохь 1 миллион соьман хазна ю, нагахь хӀинца талоза елахь. ХӀокху гаурел тола Дала ницкъ лахьара. Оццул къахьегначул тӀаьхьа, Ӏийжамаш лайначул тӀаьхьа, шарӀан Ӏедал чӀагӀделлачу хенахь, сий лакхадаьллачу хенахь дерриге а хаьрцина тӀекӀалдала долу те? Ваха дукха шераш ма ца диснера цунна. Шен Ӏедал массех шарна дахдина долу гаурашна тӀехь цхьа толам боьху цо Деле. ТӀаккха цуьнан метта кӀант дӀахӀуттур вара. КӀантана тӀехь цуьнан кӀант. ТӀаккха хӀара имамалла гуттаренна а цуьнан цӀийнан тӀаьхьенехь дуьсур дара. Атта гӀуллакх дац паччахьалла, амма мерза ду. Зингаташка санна адамашка лакхара охьахьоьжуш, Ша санна Дала кхоьллина адамаш шена хьесталуш, суждане оьхуш, голанаш тӀехь текхаш гуш. Паччахьан ницкъ бу цхьана дашца, декъачу цхьана хьажарца майраниг, оьзданиг, догцӀенниг хӀаллакван а, тахтазаре кхосса а, боьхалла юкъа керчо а, ткъа кӀилло йовсар лакхаваккха а, шен герга озо а. Дукха хан ю Шемална хӀара имамалла шен кӀентан дита ойла йолу. Цкъа иза да гӀоьртира. Иттех шо хьалха. Амма оцу курачу нохчийн наибаша йохийра цуьнан Ӏалашо. ТӀаккха и гӀуллакх цхьана аьттоне дӀатеттира цо, цунна хаддаза кечам беш. Шемал къанвеллера, кӀадвеллера, ГӀеза-Махка къона а, майра а хьекъале а ву. Коьртаниг Шемалал тӀех иза нохчашна везаш а, лоруш а хилар дара. ХӀетте а нохчийн сацам боллуш дуьхьал бевлира имамалла цхьана доьзалехь дитар. ХӀинца дерриг а дӀадели, Нохчийчоь йоьжна, имаман дог доьжна цуьнца а. Ткъа хӀара Дагестанан махка тӀе ма-ваьллинехь, цуьнан шен махкахоша талийна иза. Хьан долийра иза? Цуьнан уггар тешаме ву бохучу Кибит Махьмас шен килит лахошца Гумалахь, Урутехь талийна цуьнан бахам. Гаурашна дуьхьало муххале а ца йора кхузахь, мелхо зурманца цара дуьхьал оьху, шайн ворхӀе дай денбелла схьабогӀуш санна. Арахь лаьтта маккхал чу а вехна, шен секретарь Мухьаммад-ТӀахӀир аль-Карахис хьакхайкха аьлла омра дира имама. Дукха хан ялале диване гулбелира имаман визирш, Ӏеламчаш, наибаш. ТӀаьххьара цхьаъ бен боцу пхьарс схьа а лаьцна, ГӀеза-Махьмас чувалийра бенойн бойзагӀар а. Ах го бина, Шемална дуьхьал бирзина хевшинчу Ӏеламчашний, наибашний юккъе дӀа а хӀоьттина, шен туьра тӀетевжира иза. Моьнаш аьхначу цуьнан озачу юьхь тӀехь седа санна лепа цхьаъ бен боцу бӀаьрг, чуьрачу нахана тӀехула а кхерстина, имамна тӀебогӀабелира. ТӀаккха кӀез-кӀезиг хершнаш шарлуш, буьрса юьхь екхаелира. Балдаш коршаме дела озийра. БойзагӀаран майраллех хьоьгуш, даима а цунна хьалха суждане оьхучу ГӀеза-Махьмина хиира иза схьадоьхнарг ала валлийла. Иштта ГӀеза-Махьме хьаьжира бойзагӀар, массех бутт хьалха иза лаца дассара бена вахийтча. БойзагӀар юьхьанца тата а доцуш велавуьйлира. ТӀаккха кӀез-кӀезиг хецалуш кӀажвахара. Имам цкъа вуьйхира. ТӀаккха оьгӀазвахана, кондарш санна цӀоцкъамаш ирхдахара. Хьажа юккъе буьрса шад гулбелира. «Хьо стенах воккху веза, сан майраллин бойзагӀар?» — хаьттира цо аз ца айдеш. «Кхечарна дагадеъча а айса магуьйтур доцург ахь лелорах гечдеш, ас вон Ӏамийна хьо. Амма хаалахь, собар кхачалуш хӀума ю хьуна». Баьллачу бӀаьргах хи тассалц вийлина бойзагӀар, дог Ӏабина, эххар сецира. «Со мила ву, вийча а, ваьккхича а?» — элира цо халла, цӀен къохьа а хууш. «Цхьа куьг, цхьа ког, цхьа бӀаьрг боцу гуьйриг. Амма кортош даха дезарш кхебира ахь, хьоьстуш, тӀе куьг хьоькхуш. Со стен йоьлу хоьтту ахь? Дагестанера эккхийна хьо тӀе а лаьцна, хьоьх имам а вина, 20 шарахь гехь лелийначу нохчех воьлу-кх. 20 шарахь хьуна тешаме гӀуллакх дира оха. 20 шарахь хьан сий лардина тхан наибаша. Амма оцу 20 шарахь цхьа а нохчийн наиб, Ӏеламча хьан диване ца хаийра ахь. Цараллехь уггар гӀийлачу, сонтачу санний, Ӏусманийн кхаж бели-кх дуьххьара кху чу охьахаа. Тамашийна хӀума дац хӀара? Тоийта забарш, бойзагӀар, — човхийра иза Шемал. БойзагӀаран веларо догӀмашка зуз хьадийра чохь болчу нехан. Массо а кхеравелла дӀахьаьжира цуьнга. Царна хаьара имам бойзагӀаран сий дойла. ХӀара имаман кӀант ГӀеза-Махьмас хӀокху лаьмнашкахь уггар лоруш болчу нахах цхьаъ хилар. Амма имаман буьрса амал евзара царна. Ша оьгӀазваханчу минотехь бехк баьлла стаг войтура цо, виллина дӀа, йоккха шаьлта а карахь, шена уллохь лаьттачу Чаьлтаче. «Я АллахӀ, ма яккхий ю хьан къайленаш!» — саца ца туьгура карзахе бойзагӀар. Ӏилманца, хьекъалца цӀе яххана Юсуп-Хьаьжа, Сулайман, Атаби, майралла цӀе яххана ШоӀайп, ТӀелхаг, Бота, Эска, ГӀойтамар, Ботукъ, СаӀдулла, Дуба. ХӀара сурт шайна гича ма бӀаьргаш хьетӀе бевр бара шу. Шуна цкъа а бӀаьрга ма ца гира хӀара къайле ялсамане. Шемална евзара бойзагӀаран юххьара амал. Иза кхеро къарван ницкъ бацара дуьненахь а. Шен дуьхьало мелле дарлуш карзахвийлира иза. Ерриг ала вита бен кхин дарба дацара. Мичахь бу тхо неӀаре а ца дуьтуш, ахь хьайца диване хевшина хьан тешаме хьехамчаш? Имаман даг тӀе туьха туьйсура БойсгӀар. ХӀа? Мичахь ву бӀаьрзе Коьра Мухьаммад? Хьастун-да Джамалда, Ӏамарха, Дибир-Хьаьжа, Метлакх Муртаз-Ӏела, Яхьъя-Хьаьжа, ахь чета а боьхкина лелийна наибаш Кибит Махьма, Данил-Бек, Албаз Дибир? Шайн нохчийн наибашна тӀаьхье говраш мара эккха ваха сихавелла те хьо? — Ӏоттарйира имама. Тхайнаш ма хьехабе, — хьалакхоссавелира БойсгӀар. Ямартлонца мостагӀчуьнга хьавалар а, ницкъ эшна кӀелвисча, мостагӀчун хьалха герз охьадиллар цхьаъ дац, имам. Тхан наибаш тӀера говрийн цӀий дакъадалаза тарраш а, кӀур туьйсу тапча а карахь бахана йийсаре. Царах шиммо, Дубас, СоӀдуллас бен, шен герз хьуна дуьхьал а ца дерзийна. Ткъа тхайнаш дӀа а тоьттуш, айхьа сий деш лоьраш лелийначу дагестанхойн наибаш хьайна динарг гой хьуна? Хьох ямарт бевдда а ца Ӏа. Оцу Делан мостагӀашна гӀо деш бу. Нохчийчуьра дӀа а ваьлла, Дагестанан лаьмнашка ваьллачу чолхечу дийнахь, цӀий йина котам санна хьо тилийна цара. Уггар а хьалха хьан воцуш ца торчу Кибит Махьмас. Шех чим хиллачул тӀаьхьа бен тхан цхьа а юрт кӀел ца сецна говрашна. Оха цхьа буй латта а дӀа ца делла иза мостагӀийн цӀийца хьандаза. Ткъа кхузахь дечуьнга хьажал, массо а юрт, цхьа а топ ца кхуьуш, зурманаш а лоькхуш, цӀогарчий а лестош, меттанаш а даьхна, хьесталуш говрашна хьалха хӀуьтту. Шемлан юьхь кхоьлира. Юха а карладелира шен дахаран уггар хала масех де. Ахургахь эшна иза ведда Нохчийчу вогӀу денош. Уггар цунна тешаме ву боху ворхӀ мурд вара цуьнца: Юнус, Салихь, Махьмуд, Нур-Ӏела, Хьиматил, МуртӀади, Муса. ТӀамца гон юкъара бовлуш чов хилира Шемална. Салихьан гехь валочу, 7 шо долчу ГӀеза-Махьман настарх салтичун цамза кхеттера. Цхьана лекха, готтачу чӀожа тӀехь ла дукъо а тесна дехьа бовла дезаш нисделира. Охьа-чу хьаьжча, халла къаьстара бухахь гӀерга гӀойсий. ТӀай дацара, амма мухха а девлла, дехьа довла а дезара. Ца довлахь, Ӏожалла яра кийча. Шемал кхоьрура кӀант гехь, дукъо тӀехула дехьа вала. Цо шен мурдашка дийхира, цхьаммо кӀант дехьа ваккхахьара аьлла. Амма уьш цхьа а вист ца хилира. Шен чевнан са а детташ, кӀант гехь дехьа велира иза. ТӀаккха шайна тӀаьхьа толлуш богӀучу Хьажи-мурдан Алхунзахий, Ахьмад-ханан Алсахалий бӀаьннах бевдда, лаьмнашкахула малхбузехьа гӀерташ хӀорш мацалло а, хьогалло а бӀарзбира. Ярташка баха а ца баьхьара, схьа а лаьцна, Ӏедална дӀабаларна кхоьруш. Лаьмнашкахь шаьш тӀенисделлачу шина жаӀун дуккха а мах белла хи ийцира цара. Кхаа тобане бекъа а белла боьлхура мухӀажарш. Жима ГӀеза-Махьма хьалхарчу тобанца воьдучу Салихьан гехь вара. ТӀаьхь-тӀаьхьарчара кӀез-кӀезиг хи молуш баттам хьалха дӀалора. Кхано садаӀа севцча, шен кӀант гӀийла гича Шемална хиира, мурдаш оцу жимачу кӀанте цхьа а къурд ца бойтуш, дерриге а хи шаьш дӀа а мелла, яьсса баттам бердах чукхоьссина хилар. Дагестанан имамаллин оцу кхаа-деа шарахь цигахь шена йина ямартлонаш а, тешнабехканаш а ца бицлуш, тӀаьхьа цхьа хан яьхьира Шемала. Ша нохчашна имам кхайкхича, Нохчийчу а веана, массо а дагестанхой Ӏеламча ве, хьаьжкӀаш эца баьхкинчеран говраш а, варраш а схьаяха аьлла омра а дира. Амма дог ца Ӏийра, ца кӀадлуш, шечаьрга хьа ца узуш. ХӀинца деш дерг а. Шемал бехк боккхуш хьаьжира чохь болчу шен махкахошка. Цуьнан бӀаьрг тӀехӀоьттича, хӀора Ӏеламчин а, наибан а кортош охьадахара. Чергазий ИбрахӀим, ГӀебартойн Хьаьжа-Нурулла, Нохчий Ӏусман вара имаме майра хьоьжург. Шемал бӀаьргаш тӀекъевлира. ТӀаккха Ӏаьрбийн маттахь меллашчу мукъамца гӀийла байт элира. Сан дегӀан гӀагӀ хетта, со тешна вежарий, де доьхна висинчохь мостагӀий хилира. Со ларван кечдина, уьш пхерчий хеттера, амма уьш сан даг тӀе хьовсийна хиллера. Хьо бакъ ву, майра Биркоьз, — маслаӀатана юкъавелира ГӀеза-Махьма. ГӀалаташ, цатамаш дагах ца лоьцура вай тахана. Кханалерчу дийнахь Дала къастор харц, бакъ а. Имам, кийча ду тхо хьан омре ладогӀа. Собар доцуш сиха стаг ву БойсгӀар. Шемалан пурба а доцуш цунна тӀевогӀург, шен дагахь дерриг дуьххьара схьаала ваьхьаш верг веккъа цхьаъ ву. КӀиллол бохург хӀун ю ца хаьа БойсгӀарна. Иза майра, доьналла долуш, тешаме хилар дерриг гечдо цунна имама. Къармазечу БойсгӀара доьхначу тӀе дохийра имаман дог. ХӀорш чукхойкхуш ала кечдинарг даьржина дайра. ХӀаъ, гӀуллакхаш вон ду, майралон БойсгӀар, — элира эххара Шемала, гӀовгӀа дӀатийча. Нохчийчоь йоьжна. ХӀинца шайн берриге ницкъаш Дагестан дуьхьал гулбина оьрсаша. Вайга ажош хьоьжуш тӀевогӀу Учкоьз. Салаватехула, Темирхан-Шурахула цунна дуьхьал догӀуш ду инарла Врангелан эскарш. Гуьржехара схьадаьхкина эскарш ду ГӀойсийцахь схьадогӀуш. Кхаа агӀорхула го беш бу вайна. Гаураш-м хала ца хетара суна. Халаниг, Ӏаьткъарг кхин ду. 20 шо, 15 шо хьалха санна, кхузара ерриг ярташ цхьа а тайпа дуьхьало ца еш, мостагӀчуьнгахьа юьйлу. Со мегарг даьргӀанал аравала а кхиале, шаьш царна муьтӀахь хиларна тешалла деш, гаурашна тӀе векалш бахийтина ӀандоШа, АшилтоШа, СагӀратлахоШа, ГӀимроша, УнцӀукълахоша, ГоцӀатлахоша, ХунзахоШа, ДардахоШа. Кибит-Махьмас суна дуьхьал яьхна килитлахой, карахий ярташ. Денилбека лаьзгий ярташ гӀовттийна суна дуьхьал. Ахьа ма-аллара, сан даймехкан лаьтта тӀе ма-ваьллинехь, байтулмалан, сан сайн мулк талий. Собар дехьа, имам, жимма дехьа ваьлча тӀера шарбал йоккхур ю хьан. ТӀаккха корта а боккхур бу, я гаурашна вухкур ву, цхьана чаме Ӏахарх. Имам оьгӀазе дӀахьаьжира шен цхьаъ бен боцчу пхьаьрсан гола, месалчу куй тӀе а гӀортийна, куьйга корта а лаьцна тевжина Ӏачу БойсгӀаре. Амма шен багара ара эккха кечделла шога дош цергаш таӀийна сацийра Шемала. ТӀехула тӀехӀуьттурен ца алахь, БойсгӀаре ала хӀума а дацара. Бакъ ма лоьру иза. Гуний бен дӀадаха кечло, дах ца деш, омрица чекхдаьккхира имама шен къамел. ЦӀа чохь тийналла хӀоьттира, цхьаммо хаттар ца деш, я дуьхьал дош ца олуш. Имаман омрана реза хиллера а хаац, я кхерабелла Ӏара а хаац. ХӀа, гуний бен дӀа ма гӀур дара вай. ТӀаккха хӀун хир ду? — ца Ӏевелира БойсгӀар. ТӀаккха хиндерг Далла хаьа, майра Беркоьз, — дохийна жоп делира имама, доккха са а доккхуш. Вешан оьмар чекхъяьллехь лийр ду, ца яьллехь дуьсур ду, Ӏожаллин тӀе кхаччалц. Гаурех тӀаьххьара летта лийр ду цигахь. Гуний бен дика чӀагӀо яц мостагӀа вохо, — элира Дибира Алхунзахи. ТӀом бан меттиг лоьхуш девдда лела вай кху 20 дийнахь. Гуний бен дика чӀагӀо ю мостагӀчун дуьхьал. Аша дуьхьало ца еш мостагӀчунна дӀаелла СогӀратла, Ахульго герга балла ледара чӀагӀонаш яра ткъа? Уьш санна Гуний бен дӀаяла доьлху вай цига? БойсгӀар, хьайн тхоьца дӀаван ца лаахь, хьайн нохчашца вухаверза пурба ду хьуна. Хьан пурбане хьоьжуш хӀумма а дац сан. Хьо хӀун деш Ӏа ткъа? Шемалан де доьхча Беной БойсгӀар цунах дӀакъаьсти боху, цӀе сайн ца тиллийта вогӀу. Ца ваьлча денна вогӀу вайца, — Ӏоттар йира юха неӀарехь лаьттачу Дибира Алхунзахи. Хьалхе вада ца кхиъна, хӀинца тӀаьхьа ду. ХӀумма а тӀаьхьа дац, — жоп делира БойсгӀара. ХӀора дийнахь гаурашкахьа дӀауьйтуш бац шун наибаш, Ӏеламчаш. Шуьца Гуний бен дӀавогӀур ву со, шу гӀазотехь леташ леш хьажа. И дийр ма дац аша, гаурий кара гӀур ду. ТӀаккха, Дибир, со юхаверзур ву тхешан хьаьннашка. Сайн чохь са долуш кара гӀур вац. Летар ву тӀаьххьара сан оьззалц. Со Ӏемина вац ида, ткъа шу Ӏемина. Кест-кеста девне бовлу и тӀехбеттамаш кху тӀаьххьарчу шерашкахь кӀезиг ца хуьлура нохчашний, дагестанхошний юккъехь. Хьалхарчара шолгӀанаш бехке бора цара нохчийн хьаннашкахь тӀом бан а ца хаьа, я лаа а ца лаьа. Шемал Нохчийчохь хӀитто церан наибаш цхьа а тайпа тӀеман корматалла йоцуш бу бохуш. Дагестанхой ца Ӏара ала кхоабелла. ХӀокху тӀаьххьарчу хенахь нохчий ярташ дуьхьало сецош паччахьан эскарийн карех йоьлча, нохчий ямарт бу бохуш тӀехбеттамаш бора цара. Шинне а агӀорнаш ца кхетара 100-наш шерашкахь цхьаьна хӀара лаьмнаш хазарех, аланех, монголийн ханех, Тимуран гӀеранех, гӀажарийн шахех лардина, дикий, вонний, хазахетарий, халахетарий вовшашлахь нийсса доькъуш, жимачу Нохчийчоьнан, Дагестанан халкъашна юкъа мостагӀалла долларна бехке, дуьненан нуьцкъалчу паччахьийн къизалла, сутаралла хиларх. И ши халкъ ма дара майра, оьзда, къинхетаме. «Тоьар ду, бойзгӀар», — аз айдира цо. «КӀордийна суна хьан Ӏеттарш, куралш. Некъан кечам бан арадовла». Василийна хьалха хӀоьттира имам йийсаре воьду дей, миноташий. Оцу цхьана шина баттахь къанвелла букар хьаьвзинера Шамал. Коьртах хьарчийна еха кӀай чалба, кӀайчу гӀовттал тӀехула дуьйхина кхелина шаьлтий, доьхкий, кочахь детица кхелина тур, бен доцучу тӀехьа доьхкарх йоьллина кечйина ши тапча, зоьртал, амма хаъал букъ сеттина нуьцкъала дегӀ, сиръяьлла, гӀиндиллина юкъамаж. Йийсаре ваха сацам хилла араваьлча, цунна дуьхьал велира буьрса наиб, бойзгӀар. ХӀаъ, доьхна де дара иза имаман. 10 эзар салтичо го бинера Гуниб-ломан. Ткъа оцу тӀехь Шамалца вацара 500 стаг бен. Лома кӀел лаьттачу эла Барятинскийс и имам дийна шена тӀевалинчунна совгӀат кхайкхийнера. Эла цавар тӀеман суьрташ дахка веана Мюнхенера художник Гершельт. Кхехкачу тӀамехь гоьбевлла эпсарш кхузахь чин лакхабохура. 1000 туьма совгӀате сатуьйсу салтий, хьерабевлча санна, ломаца хьалагӀертара. Церан дегнаш айа коьрта командующийс чов хиллачу хӀора салтичунна 1 туьма ахча а лора. Ткъа имаман мурдаш лахлора хӀора минотехь. Леташ йолчу цхьана тобанна тӀехь куьйгалла деш яра Юнус зуда, жуьгтийн Зайнап. Виснарг 400 мурд, йиъ йоккха топ бен яц. Ткъа деха ламеш, машшаш, эчиган мӀарашкара хьалагӀерта Апшеронский полкан салтий яххьаш къаьсташ гергахь бу. Арахьара кхин а гӀо дац. ТӀом Дагестанан махка баьлча, имаман кхузара наибаш цхьа а топ ца кхуссуш, бевдда паччахьан инарлашкахьа бевлла. Цхьана а юьрто дуьхьало ца йира эскаршна. Кхузара а бевдда дуккха а, муьрдашна а бала ца лаьа, царна машар беза. Машар бийца эла волчу тешаме нах бахийта бохуш, тӀегӀертара уьш. Амма Шамал дуьхьало йира, шен кӀант ГӀеза-Махьмас деххалц. ТӀаккха са ца тоделира. Цо сердална тӀевахийтира Чиркой Юнус, Чохой Хьажа-Ӏели. Доцца кехат а яздина. Сердал эла Барятинскийга. Дала Ӏалашвойла нийсачу новкъа воьду стаг. Нагахь ахь суна, суна безачу нахана Макка ваха бакъо лахь, вайна юкъахь машар бу. Ца лахь, хир бац. И кехат а эцна вахана шиъ вухавеара, имаме шена тӀе вола боху сердал аьлла. Цаьрца баьхкира полковникаш Лазарев, Къурми Къосам. Йийсаре ваха имаман сацам хилла баьллий хиъча, шен цхьана кога тӀехь хьалаиккхира буьрса бойзгӀар. Чевнаш еринчу юьхь тӀехь седа санна богура цхьаъ бен боцу бӀаьрг. «Хьайн сацам хийца, имам. Хьайн сийлахь цӀе яйа воллу хьо», — къаьхьа мохь белира цуьнга. «Тхо дийначе хьовха, беллачу тӀемалойн сий дайа воллу хьо. И дойла яц хьан». «ХӀан-хӀа, бойзгӀар, и ца дича далац. Наха доьху соьга. Зударий, бераш эрна хӀаллак ма хилийта боху соьга». «ХӀун элира ахь?» Шен цхьаъ бен доцу аьтту куьг шаьлтан мукъа тӀе а диллина, кхоссавелира бойзгӀар. «Эрна хӀаллак хир ду тов? Кху 20 шарахь хӀаллак хиларш дацара адамаш? Эзарнаш, бӀе эзарнаш. БӀаьрг тохал Нохчийчу. Шо хьалха, стохка, массо а хенахь цунна тешаме хилла, иза тесна ца йита, хьо дийна а волуш, гаураш и дӀалоцур яц бохуш, дуйнаш биънарг хьо вацара ткъа? Йицъелла хьуна айхьа тхуна йина чӀагӀонаш. ХӀокху шайн лаьмнийн лакхенгара дӀа бӀаьрг тохал цига. Делах санна, хьоьх тешачу, хьуна доггах тӀаьхьа баьхначу, хьо ларвеш сийлахьчу тӀамехь эгначу майрачу кӀентийн баьрзнаш аьхна Нохчийчоьнан латта. ХӀинца а йогуш ю иза. Ӏаьржа кӀор хилла цунах. ЛадогӀал, хезий хьуна? Цигахь беллачийн декъаш тӀехь боьлху зударийн тежарш а, байлахь дисинчу берийн белхарш а, эшаро эхь а дина, тӀедогӀучу олалло собарх боьхначу дийна бисинчу хьан тӀемалойн узарш а. Халкъ тешара хьох, тӀаьхьахӀоьттинера хьуна. Ткъа оццул хьо веза лелийна халкъ холчу хӀоьттинчу дийнахь, и дӀа а тесна, хьо хьайн са дадийна воьду? ХӀаъ, Бойсхар, Нохчийчоь егга. Иза яра со кога вахийтинарг. Шун нохчашна, шун наибашна тӀетийша идийра ас хӀара 20 шо. Шун халкъ къар ца делла гаврашна. Иза кӀадделла. Цуьнан ницкъ бац дуьхьало ян. И хиъна шун наибаш кхушара оьрсашкахьа бевллара. Хьо цхьаъ тешаме висна суна, сан майра Бойсхар. ТӀом шайн махка баьлча, дагестанхой ярташ дуьхьало ца еш, муьтӀахь хилла кӀелсевцци гаврашна. Церан наибех соьца висина Ӏаьндойн Дибир, хунзахойн Дибир, СоьратӀлара Нур-Мухьаммад бен вац. Вуьйш оьрсашкахьа а бевлла, суна дуьхьал тӀом беш бу. Со дийна я вийна шена тӀевалийначунна 1000 туьма ахча кхайкхийна цо. Я вуьйр ву цара со, я йийсаре лоцур ву. Цул сайн лаамехь со а тӀевахча, тоьлуш хан хета. Халкъан накъана хетам беха. ХӀан-хӀа, ахь и дийр дац, тӀечевхира Бойсхар цхьа шо хьалха, буьрса имам хиллачу, ткъа хӀинца гӀорасизчу Шемална. Кхузахь герз буйнахь летта вала веза хьо. Хьо вацара ткъа тхуна сийлахь гӀазот кхайкхинарг? Хьо вацара ткъа исламан дуьхьа керстанех леташ Ӏожалла тӀеэцнарг, Дала даржехь лакхавоккхур ву? Кхера а велла, кара а вахана царна муьтӀахь хилла кӀелсецнарг, жоьжахатин цӀергахь вогур ву баьхнарг? Иштта хьехамаш ца бора тхуна хьан Ӏеламчаша? Ахь, хьан наибаша ца олура ткъа тӀемалошка, вешан даймохк гавранаш дӀалучул летталар гӀоли ю вайна? ХӀета ахь а, хьан Ӏеламчаша адам Ӏехош хилла-кх. Тешах кӀиллой хилла-кх шу. Ӏожалла тӀе ма-гӀоьртинехь, хьан Ӏеламчаш, хьан хьоме наибаш, куьйранах евда котамаш санна, бевдда гаврашкахьа бевлла. Хьо а царна тӀехь дӀахьаьддий ца? ХӀинца дицделла шуна шайн халкъ, шайн латта, шайн дин? ХӀан-хӀа, Шемал, хьо гӀур вац гаврийн кара. Тахханалц кху лаьмнашна хьо вевзара майра бӀаьхо, тешаме кӀант, хьекъале баьчча санна, ткъа турпалш дийна йийсаре ца боьлху. Нагахь хьо мостагӀийн карахь, Ӏаьржа капек мах бац хьан. Кху лаьмнаш шаьш мел лаьтта неӀалт кхайкхор ду хьуна. Эрна хабарш хӀунда дуьйцу вай, Бойсхар? Халла хезаш вистхилира Шемал. Вешан догӀмаш инарлийн карадалар ма тоьлу вайна. ТӀаккха паччахьо къинхетам бийр бу вайх. ХӀокху бехачу тӀамо со гӀелвина, дерриг чекхдаьлла хӀинца. Со летта валарх хӀун нислур ду? Дерриг эрна ду. Со воьду, Бойсхар. Имам! Амма Шемал шен тешамечу наибе ла ца дугӀуш, оьрсашкахьа дӀаволавелира. Вухаверза, вухаверза, Шемал, ас Делан цӀарах нажжаз ву хьо. Дохко вала, имам, ма де эхь къеначу лаьмнашна, ва Дела хила хьуна, Делан неӀалт. Амма Шемал ла ца дугӀура. Цунна хьалха дӀахӀоьттинера цуьнан хьоме Сердин. Шиммо луьйтанаш, цхьаммо ког лаьцна, дин даьккхира цуьнан дазделла дегӀ. Хьадда тӀевеанчу полковник Лазаревс урх лаьцна, дӀаозийра дин. Юьрта йисте кхаьчча, охьа чухьаьжча имамна гира оьрсийн эскаршца лаьтта дагестанхойн отрядаш. Эла Барятинскийн уллохь лаьтта селханлера шен гергара наибаш Донго-Махьма, Ӏандалалский Хорсо, Елисуйн Денилбек, шен мутаӀелам, доттагӀа, хьехамча хилла Ӏамархан, ТӀилитлара Кибит-Махьма, кхин дуккха а. Берриге а селханлера цуьнан доттагӀий. Имам говр сацаяйтара. Церан яххьаш тӀехь имамна гора баккхий бер, дог Ӏабар, йоккха гӀайгӀа. И бусалбанаш аша сан бӀаьргаш гучура дӀа ца бахахь, со дӀа ца вогӀу, элира цо сацам боллуш. Къурмин къосам охьа чухьаьдира. Цхьа сахьт далале цигара лахьийна дӀабехира берриг наибаш, дагестанский иррегулярный полк, ханский нукерийн отрядаш. Лазаревс говран урх дӀаозийра. Шемална тӀаьхьаволавелира цуьнан гергарчу нахех 13 стаг. Ткъа БойсгӀар, кху лаьмнашкахь винчу уггар майрачу, уггар хьекъалечу, сийлахь воккхачу кӀанте, шена дукха везначу шен имаме тӀаьххьара бӀаьрг тоьхна, мохь аьлла, ша лаьтта чохь дӀахаьрцира. Василийна хӀинца а шена хезаш санна хетара цуьнан тӀаьххьара кӀезиг къамел. Цигахь дийна бисина шен кӀеззиг накъостий тӀе а гулбина, цаьрга ша дина а ваккхийтина, чӀогӀа нуьйра а вехкийтина, тӀаккха шен гӀоргӀа стоммачу озаца вистхилира иза. КӀентий, шуна дика хаьа, имамна тӀаьхьа а хӀоьттина, кху суьйлийн лаьмнашка со сайн са дадийна ца веанийла. Вайн ницкъ ца тоьий вешан маршо, латта ваьшкахь сацо. Амма вайх цхьаммо сий ца дайи вешан дай. Ваьш царна дуьхьал хӀиттинчу дийнахь, оха тхешан декхар кхочушдина. И тӀаьххьара минот тӀехӀотталц вай хьомсара латта мостагӀех лардина ала юьззина бакъо ю вай. Суна ца лаьа мостагӀчун кара ваха. Я кхузахь летта вала, я и кхалха го хадийна, цӀа верза сацам бина ас. Са чӀогӀа дерг суна тӀаьхьахӀотта. КӀажийн пхенаш дегориг, хӀинца эццахь дӀаваханчу имаман тӀаьхьагӀо. Кхузахь Ӏожалла ерг вужур ву, дийна висинчо вай хьаннашка а верзина, вай мехкан, вай халкъан, вай бакъдинан дуьхьа къийсам латтор бу. Оцу Делан мостагӀийн го хадо хьовсур вай. Оцу Везачу Дала гӀо дойла вайна. Маршо я Ӏожалла! — мохь туьйхира Василина уллехь лаьттачу Косолаповс. Цо баттара даьккхина Болатан тур ткъесах къегара малхехь. Оцу минотехь иза халла вевзира Василина. Цуьнан цӀе бос богу беснеш кӀайеллера, цӀеллех хӀумма а дацара балдаш тӀехь. Цергаш яра чӀогӀа тӀе а таӀийна. Лаамах буьззина майра ши бӀаьрг цӀарах богура. Эккхийта санна буйнахь къуьйлура детица кхелина туьран мукъ. БархӀ шо хьалха иза ведда йийсарера вухавеача имама цунна делла совгӀат дара иза. Цунна тӀехь дашо варкъ доккхуш, Ӏаьрбан йозанца яздина дара масех дош: «ХӀара турпал, говза тӀемало ву, лом санна дера мостагӀчун чукхоссалуш». Бекхаман лаамах дуьззина дегнаш кхехкачу оцу юккъехь веккъа цхьа аьрзо лаьтта, лом санна собаре вист ца хуьлуш, воьлхуш санна шен хьаргӀачу динехь. Шуьйрачу некхан шина а агӀонна тӀехь лепара цхьацца мидал. Имам Шемала хӀокху майрачу тӀемалочун хьалхарчу доржан орден ло ду дуьххьарлерчу мидал тӀехь. Майра а, къонаха а ву шолгӀачун тӀехь. Тамаш бара оцу шен бӀаьхоша детта маьхьарий цунна хаза-хазахь. Боккъал аьрзонах тера цуьнан майра хьажар кхерстара мостагӀчун позицеш тӀехула. Лекхачу хьажа тӀехь гора кӀорга ойла. Шемалан эскарехь шен хьуьнарца а, майраллица а гоьваьллачу оцу 300 Ӏаьнчо схьахетарехь мостагӀчун го хадо меттиг лоьхура. Цунна тӀера бӀаьрг ца боккхуш, тӀехьа лаьттара хаддаза цуьнан некъашхо а, ваша а Ӏела. «КӀентий, Ӏожалла я маршо!» — баттара тур доккхуш, дин охьахийцира Бойсхара. Оцу Болатан гоьрган тӀаьххье чухецаелира дошлой жима ковра, амма царех цхьа ткъех стаг бен ца велира гонах ара. Чевнаш хиллачаьрца а вара некхах тоьпан хӀоъ бисина Косолапов, тӀаьхьадаьллачу орцанера бевллачу ламанан чехка чу хих садаӀа дехьа севцира уьш. Косолапов вала герга вахча, чевнаш хилла вуьйш а битина, берриге а цунна тӀегулбелира. Коьрте хиъначу маккхал шабаршца еса доьшура, биснарш таппа аьлла Ӏара. «Воха ма вогӀалахь, Жабраил, хӀара де вайна хӀоранна а тӀехӀотта дезаш ду». Цунна маслаӀат да, дог-ойла айба а гӀоьртира туьра тӀе а тевжина, тӀехӀоьттина лаьтта Бойсхар. Косолаповн кӀайделла балдаш халла хаалуш дела озийра. «И хӀунда дуьйцу ахь, майра Бойсхар? Со воккхаве кху дийнахь, ламанан аьрзо санна марша а волуш, айса Ӏожалла тӀеэцарх». «Весет дан лаарий хьуна, Жабраил?» — хаьттира Бойсхара. «ХӀан-хӀа», — бӀаьрган негӀарш туьйхира Косолаповс. «Амма сан зудий, бераш дуьсу. Бераш даккхий хиллалц, церан дола дер ас шаьш дийна дисахь. Сан кӀанте со муха ваьхна а, муха велла а дийца. Ша къастор цо, муьлхачу новкъа ваха веза. Сан дакъа тӀелхиган тӀекхачаделаш, юьртан кешнашка дӀа а доллийта. Бераш ца ма гатде, Жабраил. Тхо дийна а долуш, Коций Жабраилан берашна хӀума а оьшур дац хьуна. Тхайн доьзалш мацалла балийтина а, хьайнаш бузор бу оха». Косолаповс шен ши бӀаьрг Василина тӀебуьйгӀира. «Васале вистхила лаарий хьуна, Жабраил?» — хаьттира маккхал. Косолаповс ши бӀаьрг хьаббира. «Тхо новкъа-м дац хьуна, Жабраил. Хьайна ала луучунна хецций вистхила», — цуьнан хьажа тӀе куьг хьаькхира маккхал. «Вай дерриш цхьана Дала кхоьллина адамаш ду. Шен махкан генахь Ӏожалло хьовзийначу стеган дог суна дика хаьа. Цо сатосу винчу махке, ненан маттахь стаг вистхуьлуш хазаре. Оьрсаша, нохчаша Далла гӀуллакх дар баш-башха делахь а, амма АллахӀан хьалха цхьаъ ду вай. Тхох бехк лаций ца Ӏаш, хьайна луучу маттахь Васале хьайн дагара далхаде. Хьо винчу махкахь йижарий, вежарий ма бу хьан, шу шиъ паргӀат вуьту оха». Косолаповс халла хаалуш корта ластийра. Цо чӀогӀа таӀийначу негӀарш юккъехула бӀаьрхиш Ӏовдделира. «Хьо бакълоь, маккхал», — элира цо лазарна са детташ, чӀечкъашка а оьхуш. Ахь даима а олу бакъдерг, хьо тера вац кхечу молланех. ХӀаъ, бу дера сан винчу махкахь йижарий, вежарий, гергара нах. Суна уллора цхьа а дӀа ма вала. Шух лачкъийна хӀумма а дац сан. Сайн дай-мохк, йиша-ваша, сайн халкъ ца дезаш ца ваьлла со шуьгахьа. Бусалба дин, керста динал тоьлуш хетта а ца вирзина со цуьнгахьа. Сан дай-махкахь харцо ю. Сан халкъ тӀехь латтош къиза Ӏазап ду. Оцу харцонна, оцу къизаллина дуьхьал ваьлларг тӀепаза вуй цигахь. Шу шайн коча воьллинчу харцонна дуьхьал маршонехьа гӀевттинера. Иза дара со шун агӀонгахьа ваьккхинарг. Амма кху 20 шарахь цхьа а минот яцара суна сайн дай-мохк, халкъ, сайн йиша-ваша дицделла. Васал, Вася, суна хаьа хьан кийрахь ведда лам чу веанчу хӀора салтичун дагахь изза бала буйла. Со цуьрриг дохко ца ваьлла кхаьргахьа волуш айса тесначу гӀулчана. Варийлахь, Вася, хьо ма валалахь дохко. Вай узарш ца хезначу дворянийн эпсарша вайна, даймехкан ямартхойн, цӀе тиллина. Амма и бакъ дац. Вай даймахкана, халкъана дуьхьал дацара, ткъа царна тӀехь харцо латточарна, хьан нана, хьан нускал, хьан йиша хьийзийначарна, хьайбанех санна адамех йохка-эцар ечарна дуьхьал дара. Косолапов цӀеххьана дӀатийра, гӀора кхачийна. Кхехкаш кӀежтуьйсу кийраса цо ницкъ ца тоьъна, Василий цуьнан некъа тӀе а воьжна, догӀанех вилхира. Василий чӀогӀа доттагӀалла тасаделира дакашца, Гати-Юьрта а веана, иза дакашан хӀусамехь сецира. Дукха хан ялале хиллачу юьртан гуламехь гати-юьртахоша цуьнга ийман дилийтира. Шайн юкъаралле ийцира иза. Оцу дийнахь цунна керла цӀе тиллира, Лапи Васал аьлла. Цхьа масех де даьлча, шен хӀусамехь мовлад а доьшуьйтуш, дакаша нахе дӀакхайкхийра, тахана дуьненахь а, кхана къематдийнахь а хӀара Васал шен, шен вежарийн ваша ву, цунна тӀедеана дика а, вон а шайна тӀедогӀу аьлла. Бакъду, нохчийн, оьрсийн шина кӀентан вошалла гена ца делира. И шиъ цхьаьнакхетта шогӀа кхачале дакаша вийра. ХӀетталц даима а самукъане, векха а велла хуьлу Васал, дакаша вийначу дийнахь дуьне кхоьлина, ойлане висира. ЦӀе тоьхначу вешица дӀаяхара цуьнан дуьненан самукъе а. Делахь дакашан вежарша шена мархет а ялийна, бахам вовшахтоьхча, цо берриге а шен ницкъ тӀамах мукъаваьлла хан дӀалора доьзалний а, бахамний а, амма цуьнан кертахь даьхний ца кхуьура. Цамгарх лара халла денбина етт, сту, говр а. Паччахьан эскарш Гати-Юьртана тӀелеттачу дагочу цӀенош юкъа нислора даима а Васалан миска хӀусам. Шо шаре мел дели бахам эшара, ткъа доьзал стамлора. И дара Васал дакъаза ваьккхинарг.